Nii. Mihkel, mis lubaduse sa tegid? Tegin oma tüdrukule lubaduse, et ma võtan 5 kilo juurde ja tema võtab 5 kilo alla. Nii. Aga see on fucking raske, ma ei kavata seda teha. Ja see on viimane kord, kui ma Mäkis söön. Ja Rauno, sa lubasid ka, et see on sinu ka viimane kord. Kuna Mihkel teeb seda, siis ma näen, et üks on raske teha, siis ma toetan teda. Ja ta toetab mind teeb, siis Mihkel ei tule rohkem Mäkis sööma. Chicagos oleku ajal. Deal. Selles mõttes ma juba teen seda, ma käisin Walmartis ja esim banaane ja uune ja nii selline siin. Ära lihtsalt ülbitse. Sa jõid mu kokad, nii et see tõmbis, et ma sõin need kriikaid minu sealt ju. Kaks tükki. Pool ja sõid pool jokiga ära. Ei tealda.